Snăn Jrai New Free, lŏm kơ či čang met wa khua mduôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp yơh. Snei kâo čang ñăt lĕ biă kơ ayŏng adơi ƀuôn sang drei dôk ti plei pla, ala dăp ngư dih, wơ̆t kơ čar Mi, ti Thái Lan msĕ mơh. Hlăm jih jang drei, drei čang hmăng kơ klei êngiê, drei čang guôn hăng klei êngiê. Ƀiădah ƀu mă bruă ôh, klei êngiê anăn ñu truh mơ̆ kơ drei hă? Ƀu mâo ôh. Tui si hlăm hdruôm hră, ñu čih hlăm Yakơ kdrêč 2 êlan 14. Snei lač: Ơ ayŏng amai adei, tơdah sa čô lač ñu mâo klei đăo, ƀiădah amâo mâo bruă bi ngă, bruă ngă ôh, klei đăo anăn ñu dưi bi mtlaih ñu mơ̆? Jing ai. Snei mơh, Yuăn pia anăn không làm mà đòi có ăn. Snăn anăn ñu čih hlăm Têsalônik kdrêč 3 êlan 10 B. Hlăm klei Yuăn ñu lač: Nếu ai không muốn làm việc thì đừng có ăn nữa. Đăm ƀơ̆ng lŏ, đăm huă lŏ. Snăn mơh, anei hĭn drei ƀuh nhất là ti anăp ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Nói chung, Yuăn pia, hlăm jih jang Đêga drei dih, dôk čang hmăng kơ klei êngiê, dôk čang hmăng, čang guôn lăn čar ala Đêga drei truh. Ƀiădah ƀu ƀuh ôh, đup ñir ôh, msĕ si klei Đê ñu đup ñir ôh kơ klei dŏ tin tức Yuăn pia, kơ klei Yuăn tơjuă ngă sat Đêga drei. Leh anăn drei ƀu kgŭ ôh kơ klei ñu pia kpă ênô, mơdah klei sĭt nik. Drei phải đấu tranh Yuăn lač, drei phải đấu tranh yơh. Klei anăn ñu amâo mâo truh kơ drei ôh, tui si anăn hlăm aguah ưm anei kâo amâo nao mă bruă ôh. Ƀiădah tlam truh tlam kâo čang, drei mơ̆ čang mă prăk. Ƀu mâo ôh ayŏng amai adei. Aguah ưm anei kâo mă prăk, bruă truh tlam anei hăng kâo kơ mâo prăk. Snăn yơh ƀu mâo ôh pô ñu pia anăn dôk ai. Amâo mă bruă ôh, ƀiădah mâo nao ƀơ̆ng huă, amâo mâo ôh, mă bruă mơh. Snăn ƀuôn sang drei, čang brei jih jang ayŏng adei ƀuôn sang drei sa ai hrăm mbĭt, kgŭ mbĭt. Tơdah drei čang mâo klei tăp mđơr, tơdah drei čang mâo klei sĭt nik, tơdah drei čang mâo klei êngiê khul hjăn. Wơ̆t tơdah ayŏng adei ƀơi Mi dih, ti čar Amêrik dih, wơ̆t kơ pôl anei, wơ̆t kơ pôl dih, ñu kĭn dưi ngă mơh, tơdah drei amâo mâo đup ñir ôh, drei ƀu hưn dah ôh kơ klei knŭk kna Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat drei. Snăn yơh, mơ̆ng hruê anei kâo čang brei ƀuôn sang drei sa ai hrăm mbĭt. Snăn yơh drei ăt êlâo hĭn drei ăt săn asei mlei drei. Tal sa, bi tal dua, ñu pia myơr hlăm klei hdĭp drei. Drei ƀu myơr ôh hlăm klei hdĭp drei. Drei ƀu săn asei mlei ôh. Si thâo jing. Tơdah drei bruă knuă msĕ mơh. Tơdah drei ƀu bruă knuă, drei ƀu nao mă bruă ôh. Drei ƀu săn asei ôh. Čang drei mâo hma, čang drei mâo pưk prŏng sang prŏng thâo mâo ôh ayŏng amai adei. Tơdah yơh hmei snăn msĕ mơh. Tơdah hmei ƀu blŭ đĭ ôh, jing ƀuôn sang drei ƀu thâo ôh. Klei hmei ñu pia dŏng, klei hmei khă, klei hmei ñu pia myơr đĭ, klei knŭk kna Cộng sản tơjuă ngă sat. Snăn yơh Yuăn lač một cây làm chẳng nên non, Yuăn lač ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Snăn yơh kâo čang brei ƀuôn sang drei sa ai hrăm mbĭt. Ih ƀuh Yuăn, phung knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Ñu pia phung knŭk kna ñu ba kơ ling kahan nao ti Dak Lak, Tây Nguyên drei. Ñu nao plah mă, ñu nao bi mdjiê, bi rai. Ƀiădah ƀuôn sang anei si ngă, ñu nao mbĭt mơh. Ñu thâo, ñu pia đảng Cộng sản, ñu pia đảng độc tài, độc quyền. Snăn yơh mbruê mdih kâo lač leh, đảng Cộng sản là một tổ chức, ñu pia nói một đằng mà làm một nẻo, ñu blŭ mthê, ñu ngă mthê. Msĕ si drei ƀuh 54 dân tộc anh em ñu lač. Ƀiădah 54 dân tộc, hlăm anăn ñu pia dân tộc Kinh thuộc về đa số, drei là dân tộc thiểu số. Hlăm vùng Tây Nguyên drei. Ƀiădah ñu lač 54 dân tộc anh em. Tui si kâo ƀuh anăn hlăm hdruôm hră, hlăm phép, leh wơ̆t kơ hlăm trang mạng ñu mđung đĭ kơ klei knŭk kna Cộng sản Việt Nam ñu pia Hội Thánh Tin Lành. Tin Lành ti ala Việt Nam, ti ala dăp ngư dih. Snei kâo ƀuh. Tui si ñu čih tơ anei kâo ƀuh anăn, riêng kơ ñu pia anăn Hội Thánh Tin Lành trên thế giới và ở Việt Nam, hiểu không ạ? 1,12 triệu người theo đạo Tin Lành. Ñu laĭ theo đạo Tin Lành. Có trên 8.555.000 người dân tộc thiểu số chiếm được 40%. Ƀiădah ti ala dăp ngui Tây Nguyên drei, brơi mơdih, hrơi 11, mlan 6, mơdah hrơi êlâo tơdih. Yuan ñu pia anŭn plah mă hmam drei anăk Đêga drei, djik anăk Đêga drei, sĕ tơ ƀuôn Iêm Tă hrơi 21 mlan 3 thŭn 2023 tih. Mâo mơ̆ pô dŏng, mâo pô mgang, mâo mơ̆ ôh. Ñu laĭ đôč. Msĕ si kâo nhắc wĭt nao tơlơi mơ̆n ñu laĭ anŭn. Trong danh Chúa Giêsu chúng ta là anh em với nhau. Là trong danh Chúa Giêsu chúng ta là một đại gia đình. Snăn hlăm hdruôm hră ñu čih hlăm Malaki kơdrêč 2 êlan 10. Sĭt ñu čih, ñu laĭ jih jang drei sa Ama, jih jang drei sa Khua Yang Yêsu. Ƀiădah si ngă tơlơi truh, tơlơi kơtư̆ juă, ƀuôn sang drei, arăng duah, kơnuk kơna duah êlan bi mdjiê, bi mrai drei. Ƀiădah dŭm anŭn si ngă ƀu khă, ƀu dơ̆ng đĭ ôh. Anŭn drei ƀuh, ƀu mâo ôh tơlơi blŭ đôč. Yuan laĭ lời nói không mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Lòng người dối trá hơn là mọi vật, thật là xấu xa, hlăm Yêrêmi kơdrêč 17 êlan 7, 9. Snăn ƀuôn sang drei anŭn, drei ƀuh. Drei ƀuh snăn. Snăn Tin Lành theo quốc gia ñu laĭ, tui theo quốc gia. Anŭn drei ƀuh danh sách chính thức, Cộng hòa Séc, 1,7%, 1,1%, chiếm được ñu pia 4.000, laih anŭn, số ñu 471.092. Ñu pia anŭn, ñu pia anŭn, hlăm čar mơkăn lŏ, hlăm čar ñu Guinea ñu laĭ anŭn. Ñu laĭ 4%, chiếm được 408.000. Riêng Thái Lan 0,64%, chiếm được 407.658. Dŭm anŭn chiếm được. Anŭn drei ƀuh anŭn msĕ si Nga anŭn 0,29%, chiếm được 400.000 tín đồ. Snăn msĕ si 4.000, ñu pia 400.000 tín đồ. Msĕ si ti Ukraine anŭn biết bao nhiêu đảo, ƀiădah ti Nga biết bao nhiêu đảo, tại sao mâo mâo khám phá ôh tơlơi brơi mơdih Nga anŭn ñu pia tấn công phung Ukraine, ih ƀuh mơ̆. Tơlơi đaŏ đôč, tơlơi blŭ đôč. Ƀiădah mâo ngă. Snăn ti, kâo laĭ wĭt laĭ nhắc wĭt laĭ nhắc ayŏng adơi drei. Kâo nhắc wĭt nhắc nao ayŏng adơi drei tơ Thái Lan, wơ̆t kơ čar Mi dih, wơ̆t kơ čar Việt Nam dih, đah nač kơ kâo. Sĭt nač. Hrơi tơ anai, yua tơlơi đaŏ. Ñu pia không có tự do tôn giáo, không có tự do nhân quyền, không có tự do ñu pia lập hội, báo chí, không có tự do báo chí anai, không có tự do đi lại anai, laih lập hội anai, vân vân. Ƀiădah truh tơ anai laih tăm ngă hră mơar tlă kơ UN laih tăm, laih anŭn mơsŏng pơ̆ng pô huĭ. Sĭt tơlơi huĭ anŭn. Ih hrơi tơlơi đaŏ. Arăng ngă sat ih. Yua ih đuaĭ hrơi tơ anai. Laih ih truh tơ anai laih ñu pia tự do laih tơ anai. Sĭt ngă tự do. Tự do báo chí laih. Snăn brơi mơdih kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu blŭ mbĭt hlăm phung dŏ sang mơnă war ñu laĭ ñu duah Ama Sơn, Ama Lư. Ñu ƀu thâo mơi dŏ tơ Thái Lan, tơdŏk mơi dŏ. Ñu thâo, Yuan pia đánh chó dọa khỉ, ñu blŭ ñu huĭ. Mơi anai ñu pia anŭn ñu mâo dưi mă ôh, kơ jati ngă dưi mă. Tơdah ñu mă lư đôč, yua dah mơi mâo kơtrŏ tơlơi mă ôh. Yuan pia không đáng. Cái tội mày không đáng, cái tội mày ñu pia anŭn lên tiếng mà. Cái tội mày, cái tội truy nã hả, tội djai mơnuih hả, ih ƀuh mơ̆. Snăn cái tội mày anai ñu đe dọa đôč. Snăn ƀuôn sang drei huĭ snăk. Ƀiădah jih jang bruă anŭn. Snăn anai, ƀah lĕ kâo laĭ čăn. Hlăm kâo Yuan anai không làm mà đòi khoá ăn. Tơdah drei ƀu blŭ đĭ ôh. Drei ƀu ngă đĭ ôh, truh drei Đêga drei mâo lŏn čar, drei laĭ. Čang brơi mâo công lao ƀơi anŭn ƀu mâo ôh, ayŏng adơi. Sĭt nik. Mâo ayŏng adơi drei, ñu đấu tranh, ñu đấu tranh, ñu kŭp hĕ, ñu dŏ rŏng, dŏ ƀơi phĭt, dŏ ƀơi ruai. Ñu dŏ, ñu biă mă jua sa lă ñu đôč. Snăn ñu čang hmăng tơlơi ngê, ƀiădah ñu mâo, ñu kơnang wah lač đôč. Thậm chí wah lač, ñu kiăng wah lač mơ̆ ayŏng adơi. Mơdah anŭn ñu dŏ guôn, msĕ si dŏ guôn, ƀiădah anŭn pô dih hrơi, mơ̆ tơ ƀu hrơi ñu krao. Mâo mâo msĕ si, drei ƀu gọi điện thoại mơ̆, drei gọi mơ̆, drei thâo drei ƀuh. Drei gọi, drei iâu mơ̆. Snăn mơ̆, ñu dŏ guôn đôč. Ƀiădah ñu mâo ngă ôh. Sĕ lŏ hma ih anŭn, tơdah ih mâo ngă ôh, ñu sĭt ngă, ñu laih mơ̆. Snăn ƀuôn sang drei kâo brơi drei sa ai hrăm mbĭt. Drei ngŏ dơ̆ng hrăm mbĭt, blŭ hrăm mbĭt. Drei iâu mthưr hrăm mbĭt. Yam nơ̆ng ta ih ƀuh ti ala dăp ngư ti Tây Nguyên dih arăng ngă sat ih. Năm tỉnh Tây Nguyên, ih mă tỉnh Tây Nguyên. Brơi ih mđup yơr. Brơi ih mơit hrơi. Msĕ si Thanh Iban anai, si Wiu anai. Brơi kâo pô msĕ mơ̆n. Čang brơi mơ̆ng đung đĭ kơ tơlơi arăng tŭ juă ngă sat ih. Laih anŭn čang mơ̆ng mơit nao tơ ta tlâo dih. hlăm čar Amêrik dih ayŏng adơi drei dôk dih mă bruă. Anei hĭn msĕ si gŏ sang. Msĕ si gŏ sang anei pia, đe pia msĕ si mâo kơpul msĕ si Central Highland, ñu mdơ̆ng pưk, dơ̆ng pang, dơ̆ng sang, čang kơ sang, anăn mă bruă kơđi čar kơ Đêga drei. Snăn yơh, ayŏng amai adơi drei anăn, brei drei sa ar mbĭt. Măn tŭ, ñu pia là Yuăn pia đủ rồi. Dŭm anăn djăp leh, drei dôk dlăng, drei dôk kơsiêm, ƀiădah drei kơgŭ mơh. Drei kơgŭ mơh, leh anăn drei nao mơh, drei djă wăng mơh, djă kơ gă mơh, drei jah, drei čoh mơh, klei mơh, msĕ si grê jŭ ñu klei mơh, hăn kơ thâo leh, mă mơ̆ drei. Snăn ih dôk čang hmăng đôč. Leh ih huĭ, ih amâo mâo cung cấp thông tin kơ mơi ôh, mơi amâo thâo lŏ ngă ôh. Wăt kơ kơpul msĕ si Central Highland msĕ mơh, ñu mâo leh pưk tơdih sang tơdih, sang pưk sang tơdih ñu ngă anăn msĕ si pưk sang pioh kơ ñu pia anăn mă bruă kơ Đêga drei. Ƀiădah ih mđŭk ôh. Klei mâo mrang jăk, klei arăng tŭ juă ngă sat ih. Ñu jing bó tay mơh Yuăn pia. Ñu không làm gì được. Snăn yơh ih ƀuôn sang lĕ čang klei êngiê. Mơ̆ng thŭn 2001. Leh anăn ur kŭ tơm ur driâo, djŏ leh klei ur driâo anăn. Ƀiădah klei anăn drei ƀuah lŏ. Drei Yuăn pia đổ tội lŏ. Msĕ si klư̆ nao klei anăn biă mơ̆ng Sơrkơk. Mtrŭt msar djŏ. Kơ biă mơ̆ng drei, drei čang. Kơ Sơrkơk kơ kơnơ̆ng mă bruă mbĭt hăng brei hưn dah kơ klei arăng tŭ juă. Snăn kơ klei êlan ih thâo êlan, êlan anăn ñu pia anăn, êlan bi mdjiê ayŏng adơi drei. Kơnuk kơna ñu thâo ih tră anăn. Jing tơm drei ƀu thâo ôh. Yuăn pia drei hăn sŏng čơ čet. Bi sa bi dua. Lu ayŏng anai adơi dih, wĭt ti čar ala dăp ngư Tây Nguyên dih kơ klei tị nạn. Lu mơnơ̆ng ta đa anăn lĕ snei đa lĕ sơdih lĕ tôh nao kơ Thái Lan anai. Klei anai ñu pia msĕ si Yuăn lač anăn đổ tội đôč. Ƀiădah